Phat masapen in, hitabang damna phat pha eipeh uva, Pa Pathen kapeh in, chutoh kilhon a, tunia, hia dia kilom, amina kasei ding, Pu Reverend Teidinmang Vaiphei, Pastor KBC Kongbih number 19. Tuni kin a dinga, Kintheng, chule Kintheng pu hina a, nateina toh lhon a, ajon chunga, jana kahin pe e. Chutoh kilhon in, akhoh khoh a, haosa upa ho, chule hou lamkai dangdang, hijongle, abonchauva chunga, Kuki Inpi Saikul lamkai min in, ahilouleh thalheng in, kajanau, kangailutnau, kahin phongdoh kit in. Achung chung in, tuni nikho a, Kuki Inpi Saikul lamkai, kivaihomna noiya, gam le go huhtupna dinga mopohna hinla, Defence Committee Headquarter, Saikul a ho kona toh ahung umna a, chulai khosung le houbung mite ahi dia, chulai kikhop khom theina church mun eiphalpeh uva, pu lamkai ho chunga kipa thu kahin sei kit e. Tuna hi vangse ti ding ham, vangphat ti ding ham. Tuna hi kei phat chu kachan lou ahi. Kinepi umtah, tua kei masanga houin eibolpeh pau, Pu Thangkam Lupheng, ex MDC, chubana, tu le tua, Kuki Inpi Saikul lamkai, External Affairs in charge eibohpeh u ama a konin, ithusim u le, tu idinmun le, ipi jeh a gal hung kipan a, tua hi ipi dinmun a idin ham. Chule tunia eiho hin, ipi ingaito uva, hitia hi, ikivaihom uva, hitia hi, ikiboh na ham ti thusim ho chu tampi eihin seipeh tauve. Ama chunga jong kakipana kahin phong kit in. Ahileh in, eiho kong ho hi kei jong agamsung mi kahi. Eihin le, chule kei dinmun jong nangho aboncha eihetchen ve lou ahi. Hijeh chun amaho sangin ngailutna neitah a tunia hi igamsung u, chule ikhosung uva dinga thuman tam, chule phat man tamtah ahin peh doh uva, eiho ngailutna jal a, igamsung u le ilhangsung uva khantouna chalna le ilungkhatna aumdoh theina dinga, tunia, khotha, lungthim le hetna chihna ho icha le hila, jouse dinga, ngailutna neitah a hung phalsel nau chunga jong, avel vel in, lamkaite ho chunga kipa thu kaphong kit e. Tunin, hiche gamkai sunga dinga, masapen in, volunteer ho, tunia hung pang ho jouse lungset tah in khatvei min dinpeh suh ve le, tin kahin ti uve. Tunia hi, eiho gamkai sunga dinga, tunia hung pang thei lou jong um intin, hijongle tunia hung pang thei chan mi cheng ahi. Ahinla, tutua hi, eiho gamkai sunga, Saikul Defence Headquarter noiya volunteer um hi kahet khel uva ahile, mi 500 jong phah lou ahi. Mi 460, 70, hiti ho lah vel chu hi ti. Langkhat a, a defence langa mopo ho, lamkai ho, ahilou ahile CO ho, adang dang ho, station command ho, hiti ho tilouva, a volunteer mong mong a chu, kasan mong mong chu mi 500 jong phah lou ahi. Hichu ka ngaito le chun tunia hi, hichan hin, ichan a gam ho hi, ihuh jou diu hinam. Ahilou ahile, hichan jong hi aphasep tai ti vang, ti jong chu ilungthim uva, ikoi diu kanom in ahi. Hichun kin sautah in seipong katin. Asautah kum khat tabang mo kahin sei. Kasei dan, Pu Thangkam, ngam, thusim hetthei ding bou tampi isei kit tai. Jong kei jong kibutna kanei pon, kibutna kanei lou chu a chu, alangkhat a, uva kasei banga chu. Hijongle, tuna hi Kuki Inpi President pa, ama houlimna ding chu ahi. Tahsa damlou anei chun ahung thei poi, hiche a chu ama mun chu a-ong a um sanga tia chu kin, chomcha kan la le, jou teng le, eiho a dinga kineppi um tah le, mi um tah, Pu Pastor in tilkhou toh tho a, maicham eisei ding kiti phat aum nalai jin, nang chu pon tho ta, nang a jin ti, kahin ti kit uve. Chomcha cha hin sei kati. Tunia hi eiho dinmun ho ahung kipat dan le tuni ilhun chan, ile tuchan idinmun, hoilai iphah uva, tua hi hoilai idin ham ti chu, ijeh in, imasanga houlimpa ahin sei tan, hiche jouse chu hin ngaisei kati. Ahinla ama ahin sei lah a chu khat le ni kan lah be thei um ahilou. Hichu kan jop be thei um jong kah lah lah chun hin jop be kati. Chomcha cha hin sei be. Eiho hi, tunia hi, masapen a, thibunga ikoi ding chu, eiho hi, tup le doi nei khat ihiuve ti hi, masapen a, thibunga ikoi ding, tia sei ding ti in. Chutoh kilhon a chu, Injo in jong asei tan, thusim kiti hi, thusim kiti hi, ihet lou ahi. Mi jong kinel thei lou. Mi koma jong ima kisei thei. Seipeh ding jong kinei. Eiho Manipur Meitei te hin, ima igel lou dan chu, eiho hi, hung gal jam a ngai chu. Gamsung a kona, gal toh kikal a, hiche gamsung hi, chutna ding, chenna ding, gin ding helou a, hung mo jam ding na, mo chen dan na, igel. Ahin, thusim tampi um. Ipu ipa teu chu lekha sim lama ana lhasam uvin. Thusim hi amahon alungthim uva ana chim tho, jih tho, ana koi poi. Ahile phat chomkhat uva chu, hiche gamsunga cheng Meitei te chu, hetna, themna lampanga ahung khangtou tai. Hichun lekha thusim ho ahin ve uvin, ahin jih uvin. Ithusim u tampi hi asel mang uva, ihetdoh louna diu le, ahiloule khonunga ahung khangthah, ahung seilen ding, ahung ching ding, ahung thei ding ho hin, ithusim ho hi, hitobang ma hin aum ti, mit a mu a simdoh thei dinga chu, akoi lou lou diu a chu, amaho hin, ahei mang uva, amaho hina a, amaho hetna chu ajih uva ahi. Tunia hi, ithusim u hi, kicheh tah a eisei thei diu, ipu ipa te ho chu ana hi. Ahin, tunia, amaho jih tho a koi kha lou diu a chu, tunia eiho a dinga hi, imakho a dinga hi, neokhat ilhahsamna um kha ahi. Ahinla eihetpeh uva le, ahilou ahile, eimelchihpeh uva, eiho sanga gamdang mi ho, Tuikhanglen gal langa ho, ithusim u hi. Hiche kum a chu hiche lai a hung cheng uva, hiche a kona hung uva, lai lama pi uva hiti ahi. Hiche kum a chu hiche lai phat na chu hiti hin ana khosa u thei, ithusim ho hi gamdang a, aum soh kei. Hijeh chun lungneona ding le, ahilou ahile, lungthoina ding imacha umlou. Kei jong hi imacha hetna chihna kanei lou banga chun, BA Honours, History a chu Honours kana la ahi. Ahivang chu ithusim u chu ivet na ahi, isim uva ahile seitu nem ta. Ipu ipa ten eiseitu thusim le, alekha a kisimdoh thusim ho chu, chung le loi a kihi ta. Ipi ham itile, nivai sei banga chu, ichennau gamsunga Meitei te, ana thil masa, ana masa chu, ithusim ho hi, athai mang mang ta. Akale na ngai si ti bang. Eiho chu, chom phatna, eiho bol phatna ho jouse chu, amaho bol phatna le, amaho hina akisei doh bang uva, tunia eiho hi, ahung khangthah ho hin, paolelna inei kha tu. Ahinla, Pathen in, jouse ahet soh kei ahi chu. Tunia jong, jou le mal a ichan ham eibol vang uva chu. Tunia hi, eiho hi, Hangsan tah a gal idou theina, ipi jeh ham itile, Pathen in ithusim hi eihetpi uva, agam sunga mangthah thei le suhmang thei nam mite chu ihilou dan chu, kicheh tah a imu thei u ahi. Hijeh chun, tunia kin jong chomcha cha naote ho kikhouna tobang a kasei nom chu, amasapen in thusim achom lam pen, anai lam pen a kasei ding chun, eiho kahet thei ding chun, 1917, 1919 ho jong hi mi tamtah in, Kukite gal sat thusim a isei ahi. Hetdan jat chom chom aum tai. Hijongle, hetdan jat chom chom um hen lang, mudan jat chom chom um jongle, khat tah chu adih mo umlou ahi. Dih soh kei, hichu Kukite chu British te toh kisat. Ahilou le British te toh gal ana bol u. Mi kidou tuna chu, akum alha chu, dih mo lou ahi. Jat chom chom um kisei jongle, March 1917 a pat na, June, May 1919 gei chu, Kukite le British te ana kigal a, ahilou le ana kisat, ana kidou to a, ajou jou umlou a, ana kimu a. Kukiten ajou tai ti kisei lou, British ten ajou tai ti kisei lou. Hichu upa ten neocha ana hah a chu, ahithei tampi le sei thei tauvin. Ana mo ma le, tuni chan dia chu, amu amang um thei lou, asu asa um thei lou a chu, hitia hi um kha. Hiche chu, eiho a dinga chu, anai lam pen, ithusim uva dinga, anukhah lam pen, ga het thei dinga chu, hijong chu, eiho dinga chu, Manipur a ichen nau, anung pen a thusim a ga het thei dinga chu, hiche a chu ilah a eiho hi, Manipur a dinga chu, indigenous mong mong hi, kichehna khat chu. Agam mi mong mong, agam a peng mong mong ihina, akichehna khat. Hitobang chu tampi aumin. Thusim hi, isei a le chun, nua, kajo pa sei ding chun, thusim hi kisei le nang le sao, tampi sei ding aumin. Ahinla, hiche thusim ho chu, tunin sei le hen, kani a dan behseh. Ahinla, tunia chom lam lam a iga kiti ho thei ding va chu, tua i movement, ahilou le i movement, idoi itup pau le, eiho kibotna le, tu dinmun ilahna pau ahi, ikiti ho ni chomcha cha ga sei le. Ahijong, kajo pa, tua, eiho ni pa ana sei ta. Tunia hi Kukite hi, Nagaland a khu, agam mi hi, kicheh tah ahi. Ipi jeh ham tia ahile, 1929 a chu, Naga ten movement ana pat diu a chu, state demand ahilou le jat chom chom ana bol uva chu, Nagaland ten state ana thei diu ahi, ahilou le movement anei diu a chu, government toh so ana kal uva chu, eiho Kukite ana pang. Kukite ana pangin, hiche ama chu signatory a ana pang a, hichu agam mi mong mong ahina, akihet chetna chu, hia chu a khu, idang khat chun, alhom diu chun, Kukite chu loise jeng lou, Nagaland sunga chu Kukite indigenous people of Nagaland ahina chu kicheh tah ana nei chu. 1929 ahilou 1900 ti chu, 1900 ti lah vel a pat na chu Nagaland, eiho, Kukite ho, Nagaland a ana cheng lemsa, agam mi hina ana neisa, Nagaland a dinga pan ana lah a, Nagaland mu theina dinga soikai lah a chu, eiho ana pan. Hia chu tunia lungmong tah a chen theina. Hia tunia eiho, Manipur a jong hi, lungneona, ahilou le, kichatna ding, lungthim ding imacha inei lou ding. Tunin Manipur a hin gal um jongle, eiho chennau gam, Manipur, ahilou le Burma, ahilou le Bangladesh, kiti ho hi, pao chikei a, mi khat tei le, igam hung hi thou thou. International boundary in apolkhum gam lentah inei. Chin Hills aumin, ahilou ahile Arakan, chuho jouse eiho na ipansah thei, iti sim uva. Eiho dinga chu khana pang ding tampi inei uve. Lekhabu lu ho joh a sei ma chu isim a hi tampi um ahi. Hia chu imacha tunia gal ibol hi kalel da ham, ahile tunia gal ito pau hi kalel da ham, kajo da ham, ahile eiho hi kituh peh hi ka tu na e. Pathen in lampi eihui ti le hin. Tia chu chomcha example a kanei hi. Ihet soh kei u hi, tun Burma nasatah in aboi. Bangladesh aboi jin. Bangladesh boina chu Kuki ho ahapoh le. Kuki ho boi ti seh hi. Burma chu hi, alhangpi a, a government le agamsung mi kidou ahi, hiche kidou nauva chu ipi dinga chu kidou ham tia ahile, amaho khun a Burma kivaihamna chu hetna hi democracy, mipi thaneina, lut lou, dictatorship or martial law. Sepai vaihom noiya kivaipoh ahi. Hiche a chu agamsung mi khun tohmun nei ding hihen lang, government a tong ding hihen lang, school kai le kasim ho ding hihen lang, ipi ham, mi jouse kivaihom hahsa. Mi khat vaihom noiya, mi khat thaneina noiya kivaihom noiya. Eiho India banga chu democracy, India le kasim chapang khat jong chun document office a angaicha ma chu chia kilah ni ti. Ahivang Burma chu chuche. Mi khat thaneina noiya, mi khat phalpehna noiya bou chu kivaihom ahi chu. Lekha sim ho dinga jong, lekha sim a ha. Lou lou ho dinga lou lou ha ha. Government a natong ho dinga jong, natoh a ha ha. Vaihom chu. Bona chu ha ni. Hia chu, eiho banga hi mipi thaneina, democracy alut theina dinga chu movement tamtah ahin bol u. Public movement le agitation tampi ahin bol u. Chom lom lom asei le. Ana lolhing pou. Ana lolhing thei pou, ti chun, hung che, hung che. Ana kivaihom ma chu, hahsa che, hahsa che. School chapang lekha sim lai ho dinga jong, lekha sim sanna hahsa ta, hahsa ta na. Chu hi, mipi thaneina khat, alut lou a, government akikhel lou ahile, Burma a che, Burma a them che le, nang ipi bol lou le. Chu sanga hahsatna tampi hung che che te hi ti chu. Agam mipite hin mudoh kha e a chu. Tutua ihet u, hiche boina khu hung kipan e. Hung kipan a, nasatah a Burma hung boi a, India khu, adinmun khu icha phat uva, gave le hung. Hiche adinmun khu, lekha sim dinga jong, government natong dinga jong, lou natong dinga jong, ahilou le mi ham, niseh a, an le tu kihol tu dinga jong, nakhut a an kihol tu dinga jong, hiche va kajo pan se. Mipi thaneina khat kivaihom democracy chu hung lut teng le, mi jouse chu sum le pai jong hung nei ding, lekha simna lampang jong hung pha ding. Hiche chu amaho khun a vision ahi ta. Amu ta. Hiche khat khu umlou ahile, hiche Burma gamsunga, akhang akhang a tu chate ho, tu sanga tu genthei na hung nasa kit e. Tu sanga hung hahsa cheh diu, hung boi cheh diu ti chu hung pha lou. Tuni ho thi gam jong le, doi tu pau hi, lhung pou ahile, next generation. Khang kit na dinga. Vaihom hung nung le tai ti. Mu na, ti chu vision, a visionary ti chu hung a. Ya le tua, ko chan di ko pa ko tu hun. Burma ko ko su ta chu. Office len lai lai ho, headquarter ho, tampi, he su ke. Amang to pha lam ta. Ana to pha wa, mo vaihom, mo chu hi lu wa ma chu. Ato pha wa, government ko hung kikhel. Hung kikhel ding teng le, tunia gal ana sang ho sese khu, mo se hung kikhel ding. Ana kihol lou, ai, acha, lo cha le. Hung kikhel lou na. Hiche toh kilhon a chu hiche hi, hiche gal hi, tunia hi, ama a ding ahi. Ahilou ahile, democratic spokesman, leader nu. Numei kit nalai chu la leader. Ahile ama le ne ding ahi tia amaho agel lou pi chu. Ka gam le ka nam a le, ka next generation a le tia. Chuti thu thu ngai lou pi chu. Chua hi ipan lou a hi ti ipan ti a. Gam sunga chamlhat ding ti a. Ithunei na ding a, thanei na ding a. Tui chan nom tah a, hinkho a man thei ding a, khang nom tah a man thei ding a, tuni a hi, nang le kei a ipan lou a hi, ipi bol, ipi aphachom um dan, ti hi tia chu. Koima sa kiti thu le, nam thu a kisol, ti ong ka pan ding ta, ti lou ba. Ani a, ahi ta khu, ama kipedoh a, nam ngailutna a, aphung achang, khel talou a, a insung don talou a, anam a dinga, agam a dinga chu, hinkho phala pang lou a, tuta hi, sepai kiloikhomna tampi ma chu, hijong eiho kahet thei pen in chun, PDF ti te. Amaho seh seh a khu mi 10,000 ho mai ta chu active tah a na tong na, active tah a pang mi 10,000 mai ta chu. Hijo seh seh khun, tuna agam sung khu chamlhatna, mipi thaneina kivaihom aum thei ding a chu pan la. Amaho khu, ahaosa asol lou pi chu, anupa asol lou pi chu. Ahoubung lamkai asol lou pi chu. Ka khanghai lai le, ka thahat lai, ka gam le ka nam a dinga ka che lou le, ka hin lou ding nam tia, kipedoh a che a, gal asat. Ahi a chu tuni a hi, naote ho, ni tia kong ho ma um volunteer ho ka ngaito ta. Asaipu jong chu ga hoi da ta ding te. Jong kong ho seh seh ga ve leu chu. Chulanga hi form khat iche tu ni la ni la i ko chan. Hita hi, lungthim a kha, lungthim a kiphu chu. Lungthim a kiphu a cha hi, i kivaihom. Ahile, tuni a hi gam boi tai, chena mun boi tai. Phai sunga um officer inei ho, chule mahajon a inei ho, genthei hahsat nei le, iga kivaina ho, sum le pai iga kiholna ho. Chule phai sunga iboi nei le, iga nai pao a, tumah hin kaboi jin, nei kithopi u, itina ho, lamkai ho, tina khatcha phai sunga um thei. Bon ang kija lo. Ahile, hiche ho, hia chu khangtou mai mai uva ipan ham. Ahilou ahile, mi jong ache in, kei jong kaga che lou le, lou kimel sinam tia ipan ham. Ahilou ahile, ka gam le ka nam hi mai kapan lou ahile. Hithei lou ahi. Tuna hi nam le gam kahuhdoh lou le, chenmun kanei lou ahi ti chu lungthim neiya ipan ham. Ati chu iti gel ding ma. Roi khat thanop ma, an roi khat ache ma nang jong, ama nung najui mai mai a chu napan le, iti jong le, nalhun jou lou. Chule, na u khat, na nao khat, ahung genthei jeh a chu, phai sunga ahung thi den jeh a, ahung genthei jeh a chu, khatvei thangtong hun soh a chu, kei jong, khatvei kavoh lou le, khatvei kakah khah lou le, ti lunggel nei mai na chu napal chu. Hiche phatah a igel lou ngai. Tunia hi, katina nom le, kasei nom chu le. Tunia hi, nampi a dinga, hiche gam hi kahuhdoh lou ahile, chenmun kanei lou ahi, gehmun kanei lou ahi, number one, cha chu ihet ding. Hiche lungput chu inei ding. Tunia hiche gam hi kahuhdoh lou le, chenna ding mun, gehna ding mun kanei lou ahi ti hi, lungthim uva koi kasah. Hia chu, haosapu gam ngah nei pon, houbung lamkai pa gam ngah nei pon, ahilou ahile, insah inlhang pa phatchomna dinga che nei. Tuna hi, nam a dinga, thilsan khat kanei laiseh a, kache ding ahi tia, ikamcheng toh iphondoh pau chu, igel doh cheh uva, hiche lungthim a chu ikalson diu ahi ti chu kati nom e. Ama dinga galsat ding ho. Ama dinga galsat ding na vaipo teng le, na vaipo pi hi thi dan. Pathen toh na kilhon ngai. Hia chu kham na thei, lou le ai ju le sa. Choi jouse chu na dalha ngai, na pai na ngai. Hiche ho chu na vaipo tan, na sakhao a toh, na sakhao a na hetna chu, chu na vaipo tha le, na vaipo na na lolhing ding. Hiche chun, na bouseh ding. Hiche number 2. Number 3, kasei bang chu. Hiche a kasei bang a chu, Bible a le kasim lai ho chu. Lekha kasim e ti lou pi chu. Kei college kai lai kahi ti lou pi chu. College kakai kai a, hitabang ma hi, hahsa pum pum a, mi khat vaihom noi a kaum jing lai sa hi, ichan sim lou jong khat lou te, kangah ding, val kasah hi, vaipo lou. Hia chu tulai a hin, college kai lai kahi, lekha sim lai kahi, nati a. Na lekha sim na khohsah le, gam chu buhdoh jou te hi le hen. Na lekha sim chu aban na jong jing thei ding na. Ahilou ahile, na natoh chu aban na jong jing thei ding na. Jong chu gel in lang. Tunia hi, lekha sim lou, sim lou thei poi a poi mo ahi. Van iti chang se kihe to. Ahile, tunia hi le hi chu. Lekha sim lai jong, tunia lekha kasim sim a, BA, MA kahi a. Agam hi separate, hiva jong asei ta, separate administration hi. Akinei lou ahile. Koi vaihomna noi le, koi lungsetna noi a chu service nanei da, tohmun nanei da. Tunia hi, service, ahilou le tohmun eipe diu, government inei lou ta chu. Tun MA hin tin, ahilou ahile, iti hijongle. Kahetna kachihna vang khat a central service. Hichea chu kajihdoh thom a lou le Manipur state noiya service ho a dinga khatcha ni hung kile lou ti. Got lou ti, got lou ti ta. Hia chu tunia hi khatcha a, ngam le ngam le kibu ding, kibu ding, gam le go lolhinna, separate administration, imu ni le, nom hih jongle chun, na dan noiya tohmun nanei. Dan jongle chun, naji nacha, nacha khang a nom tah a tohmun nanei. Hile chun, eiho government ta, eiho kivaihom ding ta. Tunia hi, Meitei te government noiya natong le hin. Tua hin halo, anu pha le, anu pha le, ei pha, ipi sei thei lou. Koima chan ma sei thei lou. Ya, eiho government hi tin le. Iti, iti bol thei, iti, iti, iti bol thei diu. Hi hen ti ti, i sa thei ta. Hiche na dinga chu tunia hi khangthah hi ahi. Gam le nam huhna dinga. Nahung vaikondoh ahi. Hiche nahung vaikondohna pau hi. Lolhinna nei chu kalou. Koimacha alungthoi. Chule alungchon. Alunglhada ding lou. Hangsan tah tah la ni. Haosapu in eiphone ni um maithei chu. Ahile iloi bol ilamkai in eihousi ni um maithei chu. Ahile naloi bol khat in jong, natilse ni ahile, nalunglah ni um maithei chu. Ahivang hiche mana chu kalunglhah lou. Nampi lungput. Nampi lunggel hi. Kei a lou hi ahi ti hi. Tunia chate naote ho. Igel lou diuva kati ahi. Tuni chu chol jongle chun. Tuni lai gamsung dalhana gam khat a kache jongle chun. Hilai mun a jong chu tabang ma tho tho. Manipur sunga chu tute ti dinga chu hoilai mun a um jongle chun. Hiche dinmun chu ilung tho tho. On on chu. Hia chu. Tuni isopi u bete. kum ijat kan bol u ta. Tu chunga chu 78 hinna Independence Day amang u le ti chu. Hezron kema na na ya ti. Ale kum 78 movement hin ni te sanga chu. Tunia kum khat le keu hin lu lai a. Eiho movement hi nai lam cha kum ahi ti si ti lo ti. Na tahsan hi chu. Ahi chu, eiho hi, kicheh cheh na mu thei a, kikhen in nei ta chu. Eiho tua, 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 hi ta chu. Ama ko. Movement hi, ama chal thei tu lai a. Hichan ni chu, Government a kona chu kang khin doh jeng ding pa chu, budget na lai a. Tia chu, maham ham hi ni, kivaihom na hi, tua hi kuma kivaihom. Tua hi na ho chu, i kivaihom na volunteer hi jong le, tina na ho he, nampi sepai hi ka jo pan sei tan. Nampi het le nampi kilungkhatna a, nampi kitulutna a kiseidoh, nampi sepai nei ta. Hia chu, nam sepai khat chu, na nop phat na, na ya, na nop phat le na kiphin a. Ahile, na nop phat le, lamkai chu na kiphin thei. Na lunggel in kiti nampi a dinga, nampi chapa kahi ta, kei nop nop a chon thei thei. Ti chu na lungthim uva. Na koi ni niu le, pohnatna, lungnatna, chule hansanna na nei. Hiche lungthim chu na nei thei lou uva ahile, hansanna jong na nei thei lou ding, chule neidoina lungthim a bou chu hinkho na man. Hichun, ding ding, tuni uva, kum hom sunga, chate naote tute ho, tampi, na um uvin, na khanghoi lai, na thahat lai, nampi le gamsung, chule, na ji na cha, na gam mipi hi, ki-it cha hi. Chule lungthoi hi, lungneo hi, hangsan tah a, nam kalsah hi, ti chu chai a. Ka ti na hin tin, seikhel seival ma hi, ti ni, bolcha.